Батыр тураһында өләсәйем: "Күктә торҙоһоң йондоҙ булып, батыр көтөп зарығып, кеше ҡаны булмаған батырҙарҙы ырғытып, мин һайлаған батырҙың береһен һайлап алманың, үҙең һайлап батырын береһен миңә бирмәнең. Бына килде батырҙар, һине көтөп ятырҙар, батырлығын һайлапмы, матурлығын һайлапмы, береһен һайлап алырһың, үҙеңә юлдаш ҡылырһың, һиңә иптәш ир булыр, миңә."